Mi cha·ang tibiniang, sare. De mi cha·mani grongtaina mo. Da·o chinga ong·katjok, da·o nokoni ong·katbaenga, ready ong·a, already nibo. Biapo da·o bi·sarang shoot ka·angen. Photo hai, photo katna na bina. Aure photo katgen. Ikut aching, bro. Hai. Namkala biapde. Bas, chike hai. Na rakaha. Ekdom. Iano swimming pool. Ekdom se. Sila rakaha, auna pore chari sina ujawa. Da·o sokjok, ia iano swimming pool. Auna giparangde ekdom, mane igen tapatap indiba chari sina. Nokchina hau ong·katpara, baikusa. Animun hau jawa, chirangde, yo. Gora kahai. Oh. Hau jawa, indiba chide naman. Iarang neng·takani biap, iarangon amancha biapde. Ta·dingding rama silai nibo ia. Deko, deko. Ian sokbajok da·o chinga chingni location-ona. Chingni mungsongimna biap shooting ka·na chanchikona. Sokbaha chinga da·o. Da·o sokmai simna background sim shotgen. Ia biap. Ian biap, iarangon. Ian ka·na chanchinga chinga da·o. Bi·sako. Bi·sakode ian ka·gen. Ready ong·engaha. Aro be chola change ka·enga. Ai ka·manjok, ekdom juta juta ekdom raba. Ekdom se sila doba uchi bakti andal time time. Andal bak, andal bak. Ready ong·engaha chinga da·o. Ari shoot ka·na sanjok. Yang aibo. Ia video-ko ninade ekdom ara simona link description-o natgen, yang aibo bini channel-ane, bini channel song gen ia gite. Da·o Christmas-ni gite. Ore coming soon. Coming soon-ko angni channel-o on·gen. Dimna full-ko de bini channel-chi nina gita on·gen. Da·ode ian shooting time. Da·o chan shoot ka·enga ia biaprango. Waljok, ja, shooting ka·manaha. Ajin ka·manjok momo? Ka·manjok. Ka·manjok.